Wo de Menschemenge immer grösser word sind, het Jesus off geji: „Die Generation isch e bösi Generation. Sie verlangt es Zeiche, aber es wird ihre keis anders Zeiche geh als Scheiche vom Jona. Denn wie de Jona es Zeiche für Ninive gesi isch, so wird's au de Menschesohn für die Generation sie. Sie hent Buess gmacht af sini Predigt hei. De Königin vom Süd isch ko, um d'Wiesheit vom Salomo z'höre, und lueg, da isch mehr als de Salomo. De Manner vo Ninive werdet im Gericht ufsto, will sie Buess gmacht hent, und lueg, da isch mehr als de Jona. Sware Zeiche isch sien Tod und sini Uferstehig. So sterliche Geheimnis isch schöchste Zeiche vo Gottes Liebi. Verlange mer immer no meh Bewies? De Glaube geseht über die sichtbare Wunder jus. Reue herrscht Standwort, wo Gott so echt. So größte Wunder isch es verwandlets Herz, Punkt, bekehrig isch schöchste Geschenk. Hüt, glaub und wähnt die ihm so. Kommentier, Herr, ich glaube,